Launa ding omlou, i Toupa'n hong kem ding. Na kalsuannate aman a hong kem ding. Na mailam hun peuh ah, na paina mun peuh ah, aman hong pi in, a tawmtung hong kem ding. Lunglauna ding omlou, i Toupa'n hong kem ding. Na kalsuannate aman a hong kem ding. Na mailam hun peuh ah, na paina mun peuh ah, aman hong pi in, a tawmtung hong kem ding. Aman nang hong kem ding mun peuh ah. Aman nang hong ching ding na paina peuh. A khut sung hong koih dia, a ang sung hong pom ding. Lungnuam in om in, i Toupa'n hong kem ding. Aman a hong kem ding, a lauhuai mun ah zong. Na khete ching in a hon nusia lou ding. A sun a zan hi zong, hun haksa hong tung zong, a khut muanhuai a, aman nang hong kem ding. Aman nang hong kem ding mun peuh ah. Aman nang hong ching ding na paina peuh. A khut sung hong koih dia, a ang sung hong pom ding. Lungnuam in om in, i Toupa'n hong kem ding. Lampi a lauhuai zong, aman nang hong kem ding. Gamdai gamgiau mun na tawn ahi zongin, sihna lui guam ah zong, nat leh sat hun ah zong, a damna khut in aman a hon lawng ding. Aman nang hong kem ding mun peuh ah. Aman nang hong ching ding na paina peuh. A khut sung hong koih dia, a ang sung hong pom ding. Lungnuam in om in, i Toupa'n hong kem ding. Aman nang hong kem ding mun peuh ah. Aman nang hong ching ding na paina peuh. A khut sung hong koih dia, a ang sung hong pom ding. Lungnuam in om in, i Toupa'n hong kem ding. Lungnuam in om in, i Toupa'n hong kem ding. Tuna vaidawn thugenna leh patna thumna nei ding i heutupa ka sam ta ahi. Na vek un Toupa Jesu min in chibai. Tuni taklam hun Toupan hun hoihtak hon pia a, hiai a unaunu chi diam ka nau Nianglal Mari. Hichi ua, hichi ua. Valveng tung leh tu zing a i zak dan deuh khat in Mali chi pawl om maithei. Mary chi pawl leh om maithei. Bangteng hileh, tuni a Nianglal Mari khakna dia hong pai u leh nau, veng leh pam kuapeuh deih thoh a chial a omte, hong paite leh hong pai nailoute, chi mai ni, hong pai di leh om di ua, huaite na vek un a, Toupa min leh Mari min in a deihsakna chibai ka hon buk ahi. Ka hon na vaidawn ua, Pathian in a hiai hun a, hun zatna nong tel uh, thu kigente, la kigente, bangteng hiam a kisate teng toh, i vek a dingin a Toupan hon vualzawl sak hen. Zan lam in a, inkuan kihoulimna kha Mary ka chih leh, inntekpa, a pa Nenghanpau in a, Mary lou, Mari ahi, a chi a. Mari kua hia, chih kidong leh chun, Jesu nu. Kou tuni a unau lamten, inkuan lamten, Nianglal Mari hilou in a, Mari bang chi ta lehang. Mari chih chih kha, Jesu nu kha kou mou khak ding a om lai zang in chin. Kipahhuai mahmah ahi chih ka chi ua, ka kithalawp mahmah uhi. Huan a, Mari hi i theihsa mah bang in a, missionary dia kipia, Pathian kiang a commitment ahihkeileh kipiakna hoihtak nei ahi a. A lemtang theilou man in a, tuni in a pasal hoihtak ana seppih di mah, Toupa gam a a kithuahpih di mah, a diak a EBC sung a pastor di toh nupa hi dia kiteng thei a om uhi, ka kipak mahmah ua, Toupa tung a leng kipahthu ka gen uhi. Huaiziakin a tuni a hong paite, a tawp tan, ngaihna tak a hon kichial ahihman in a, ngaihna takin hon tutsuakpih un lan, nitaklam chiang a, an nekkhawmna leng hong om di ahi. Amah lopna, i chi diam khakna, kipahna kawm a inntekten, a pa Nenghanpau te nupa in a ankuang a lu hi hon sawkpih chiat leu chin, chi in a ken thusa ka hihna ka hon chial a. Aia, khanglamte tung nailou hia leh. Khanglamte mehhuan toh, kou lam mehhuan, koi a lim zaw hiam chih competition om dei tuni taklam in a. Khanglamte ahi na khin ta lim leh lim lou kha, na thei vek ta ua. Bawngpok kang nam vingveng i ne a. Nitaklam hi kang nam khol lou maithei hi. Ka gintak dan chu kou a lam lim zaw di chi ahi a, a lim zaw kei tak leh leng, kingaidam dia. A bangteng hileh, a nek tan, a tawp tan, kiuap dingin a ngaihna tak kon chial man un a, hehpihtakin hon ompih dingin ka hon chial thak nawn ahi, thumna i nei di. Zangaihna dim ka Pa uh Pathian, gal ka ne ua, gal ka sat ua, gal ka dou ua. Sa leh gal lak ah haksatna tampi om thei, sih leh man leh khasiatna, muisiatna, khitui tampi luanna kal ah, tuni in a ka nau it tak uh, na gam a dia leng kipekhia, na na sem dia kipekhia. Ama deihtelna leh ama sepnopna mun nangman lemsa lou na hi diam? Hong kihei thak in, ka pastor di uh, pastor dia ki-candidate thei, ama na seppih ding, amah toh kithuah ding, pasal hoihtak toh na hon gawmsak manin, Toupa, tuni'n na tungah kipahthu ka hon gen uhi. Kou leng ka deihsak mahmah ua pasal toh, a dam sung ua nangmah na sem a, kituak tak kalsuan khawm din, nang hon ompih ta in chi'n, amaute leh a inkuanpihte na khut ah ka hon kemsak uhi. Tua hiai program ka pat uh, a bul apat a tawp tanpha hon kithuahpih a, thu kigen di, la kisa dite, nangman hon vualzawlsak a, na thu a thak a, kitengsate'n leng, kiteng dite'n leng, nupa kal thu hoihtak theisiam thei din, hon vualzawl sak in chi'n na khut siangthou ah kikem sak in, buaina leh haksatna lak ah hon hum in chi'n Toupa Jesu min kong thum uhi. Amen. Program i zangzang ding a, nitaklam chiang in a i ne dia, a lim zawk leh zawk louh huai chong kithei inte maw, Pa Thang. Hong lim zawk kei khak zenzen leh la, thusapa maw hi ding a, koih mai ni aw. Mipi la sakkhawmna i la tel khatna i sa ding a, tua sak khit chiang in a, Dorcas Committee EBCC Zion te'n a hun hon la ngal ding uh ahi. A masa in a conductor in hun manphatak hon piak ziakin, conductor tungah kipahthu ka gen masa a. Heutunu Mari kha dinga hong paikhawmte tengteng, EBCC Zion a nute sik leh tangin nute minin chibai ka hon buk masa hi. Tunin Zion a Dorka pawl in saptuam sunga dan siangthou a pasal nei zi nei om chiangin kipahpihna a kibawl sek a. Huai semsuah dia hong ding ka hi a, bial ka kikhenna uah kou hiai ka lawmnu toh kou bial ahih khak ziakin, ken hun hon zang kha ka hi. Heutunu Mari hampha ka sa mahmah a, a min Mari ahi na mah a, a min pu kha ka sa. Mi hangsan, tulai pau a, pasalte a didan a gen hileng salpha chih ta ka hi a, huan a numeite bang chih diaidiam a, meipha chih di hia. Huai dan ahi a, Pathian gam nasem dia, Pathian sepaih muanhuai, sihtanpha a kinom dia kipekhia ahihna ah. Tua a tup pen tangtun thei kei mahleh a zazaw ah pasalte nungthuap a gamzapi EBCC pumpi omna a Pathian gam nasem dia kipekhia ahi sawnsawn a thupi i sa, kipahhuai i sak banah, Pathian minin pahtak thu i gen a, huan a, ana hingtunu Nu Kim bang leh tua bang Pathian gam nasep lunglut ta ana hingkhia ahihna ah hampha i sa, hampha i sak thu i gen ahi. Huan a, Heutunu Mari Pathian gam nasep lunglut ahih dungzuiin Pathian gam nasepna saptuam ah leh a hihtheih dandan a kizang BCD ah, kei toh bang leh ka semkhawm ngei ua. Hihtheih dandan a kizang Bible zil in i chia, Pathian a dinga hinna manphatak ana lui khe khin tham ahi chih i thei a. Kipahhuai i sa a, maban hong kalsuanna dia, a pasal Pathian hehpihna toh pastor hong hi ngei dingin i lamen a, pasalte nungthuaptu hoihtak, pasalte domkangtu, pasalte backuptu muanhuai hong hih i deihsak thu leh i gen ahi. Hiai teng ka hon gen dia, ka thilpiak di uh Laisiangthou leh sum tamlou ahi a, huai kon pekhe di ua, huchiin ka hun uh ka hon zou di uh. Hiai a kigelh thu tamlou amah ka hon sim di. Kipahpihna date 14, kha 11, 2023. Hiai Laisiangthou nungak Miss Nianglalmari in saptuam dan siangthou a copy a neihna a kipahpihna thilpiak a Baptist Dorcas Committee in a piak ahi. Toupan Christian innkuan bawl dingin hon makaih hen. Nu D. Chingngaihlun Secretary leh Nu Lalzam President in suai a kai uhi. Tutna kha dim nailou ahi, hong pai kha thak te tutna hawm lamte'n a kawm lak, koi lak lak hiam awng lai lua hi chih hi i kizasak a. A banah i item thugenna inntekte chih hong hi a. Hiai thugenna inntekte chih in a, inntekte'n a, inntekte lak a tel dia, hoih a sak tengteng chih ni, a tuam a pute hiam, kuate hiam chih a tuam a kigen, kigelh tuanlou ahihmanin a, thugenna hun inntekte'n hon zang ding ua, inntekpa, Pa Pau, bang hon gen vanglak leh awl a hon gen in hong kila suah thakthak in tomchik gen di lai, saupi gen di thei thak chih bang lom kha thei thou ahi. A hong ki-start fuh vanglak leh a bul lam chu tai kai zou mahmah doi chih sim chiang ahi. Hong tai kai vanglak chiang ahi, hat a hat chih khong hong om ahi a, inntekpa hi. Aman hun hon zong masa hiam a, inntekte hun chih in a zalen takin a, inntekte'n a hun amau deih bangbang in a hon zang dingin a hun pia hi. Tuni'n a program gel a om bangin a, khovel hoihlou leh haksa taka lai din, khovel buaina lak a, hichibang mel bang i mu thei dia aw, hichibang hun hoih i mu thei dia chih lauthawng kawmpi a program a kibawl lai in a, Pathian huhna toh lamzang tak a paitou in a, program te bang tuni chiang a kitenna, pastor a kitenna te bang zang zou thei in a, tun hiai a khakna program zang thei di in a, Pathian in hun hon piak ziak in a, a masa in a Pathian kiang a kipahthu i gen masa uh hen lan. Tuni in a hiai ka naunu Mari khakna di program a ka bawlna uh dungzui a, ka hon hilhna dungzui un a, u leh nau, a nai a gamla, veng sung hi in a, veng tuam hita leh, hiai hong paikhawmte ka hon muh chiang in a, ka kipak mahmah a, hiai ka hon chialnate khawng bang uh, ka hon chialna bang in hon pomsak lou in a hong pai lou hi leute, kou hi ka program uh lohsam di ahihna kal a, tua hiai a hong paite, pastor te bang leh, a hun di, a tanmunte luah thei di, conductor te hi leh, a tuamtuam upa, saptuam sunga upa zahtakhuaite, ahihkeileh veng sunga saptuam makai tuamtuamte, hiai a na melte uh kon muh chiang ka kipak mahmah. Masa in a, kou inntek lamte'n ka hon welcome in chibai ka hon buk masa hi. Tu in a, saupi ka hon gen masa kei dia, inntek lam a, tutung ka program uh kha a theisiam lou bang leh na om kha di ua. Ahi neuhneuh tamlou a masa in a ka hon hilhchian masa dia. Mari nu hong ding leh hoih dia. Hiai Mari nu ahi a, a pianna nu, a pa kha a om nawn kei a, 1999 in a, thupina gam a hon na paisan a. Huchi in a, amau leh pa beh in a, meithai in a, hun sawt kuam tak khosa in a, hiai Lamka lam a hong om ua. Huchi haksa tak a hichia hong om dungzui in a, huchi hun lai khawng in a, a kua kua hita leh, kou lampang bang leh, kou bang leh, innkuan genthei tak hiai Lamka mun khawng ka lut tung lai un a, mi inn luah, mi inn mi lou khawng a luah, kisuan vialvial a nek tawm zong a, i chia khosa ka hi ua, huchi in a awlawl in a Pathian vualzawlnate dong tou in a, huchia ka hong om uleh, zi bang ka hon nei a, ta bang ka hon neih chiang in a, amau bang leh, Mari te, a pa om nawn kei mahleh a nu ta hon in a, hiai lam hong tung in a, hichi in a, hiai lam a om khawm in a ka om ua. Ta bang ka hon neih chiang un a, ka tate bang uh, Mari te khawng in a, hon don tou in a, tua kei tate tengteng bang leh Mari, tua hiai i mi khak nu Mari in a, a hon ka tate kha ama hon etkol touhna hiai chiang tung ka hi ua. Huai hun lai khawng ka gelgel chiang in a, Pathian hon panpih dan leh a hon domsang dan lamdang ka sa mahmah a. Nek tawm zong a inn leh lou leh neilou, inn luah di bang leh a khen chiang a mu zou lou phialphial a huchibang a ka khosak lai un a. Tu in a hiai chiang, inn mun, lou mun a om thei in a, ta leh naute kem thei a om in a, Pathian vualzawlna ka hon dong tou ua. Tu a hiai Mari bang leh, a neu a huchia haksa pipi a nu'n a pa omlou a hon kep himahleh, Bible khawng hon zil in a, Laisiangthou khawng hon zil in a, chia haksa pipi a kichawm tou in a, hong khangkhe tou in a, tun a Laisiangthou zilnate bang hon zou thei in a hiai chiang hong tung a. Ka gelgel chiang in a huai hun lai khawng in a, hichibang chiang khawng ana tung thei din leh kingaihtuahna himhim leh a kinei kei a. Amah bang leh Pathian panpihna ziak a, Pathian vualzawlna dong a hiai chiang hong tung a, Laisiangthou zilnate bang hon zou thei in a, missionary ding den a, ma gen pa gen bangin missionary a kuan thei di khong dinmun in a, a hong om kha a. Ken leh ka gel gel a, ka gel chiangin a, ma lam dinmun khong ka gel chiangin a, Pathian in hiai chiang hon tut hi lamdang ka sa. Ei mihing gelna toh Pathian lunggelna hi ka ngaihtuah chiangin mihing lungsim gelna hi Pathian in hiai tan ana mu khol ahi diam chih bang ngaihdan ka na nei a. Tua mihing ngaihtuahna dan in chu tua Bible hon zil zou hi a. Missionary bangin hong kuan leh chih khong ka na gel tham a ken leh. Huai ka gel gel ki leh a missionary kuanna di lam bang leh ne, i deih bang a hong hi pah theilou in a. Ei lungsim lou lam tak a Pathian in a missionary, pastor khat missionary dia hon piak pen kha ei mihingte'n kha foreign a missionary kuan di dan deuh a hu ana kikoihkoih khat ahi diam. Pathian hon thilpiak dan kha hiai a pastor te zi thei di dan deuh khong a hon piak kha. Hiai a i Laisiangthou zil a foreign a missionary dia kuan dia i na kinepnep kha. Pathian in hiai a missionary tua hon kuansak pen kha theisiam lehang missionary pastor pa dia kha hon na chawm toutou khat ahi diam chih bang kha ei mihing gelna in a kigel pha kei a. Hiai chiang tung thei dinmun in a hong om khong ka ngaihtuah chiangin a, mihing lunggelna chu, a inkuante hileh kou hu in amah hileh missionary a va kuan dia, huai missionary a gamdang khong a va pai dia. Bangtan a va sem dia, nungak a va sem dia, pasal leh bangchik chiang a hon mu diam chih leh theih di hilou in a. Pathian in a, huai a va kuan sangin a, pasal nei henla huai a missionary na hon sem tou leh chih di khat a. Ama lunggelna ziak a hiai lam, en ama gelna dan leh ama thiltupte theilou i hi zaw diam chih bang ka ngaihtuah a. Hiaite khong ka tomchik a ka gel chiangin a, Pathian hon thilpiak dan hi mihing in i duhthusam dan takte kha Pathian in hon pe zou lou in a, aman hoih a sak di, i maban a paitou di a deihdan lampi kha ama hon bawlsakte theisiam in a, zui siam zaw lehang. Missionary a ka kuan louh ziak a chia lungkham hilou in a tua pastor pa zi dia hiai a dan a kiteng thei dia Pathian in i lampi hon khuatsak kha chih in a kipahthu bang gen thei zaw lehang chih khong ka ngaihtuah a. Huchi kawmkawm in a tun kou lampang hon sau gen zek ta leng. Tua ka tate a neu lai a ka chih bangin a, a neu lai a man a hon dot khang lian dungzui ahi in a, amah leh piching a pasal nei thei di dinmun a hong din chiangin a, ka kipak mahmah ua, a neu lai khong ka gel a, a khosak dan khong, kou khosak dan khong ka gel a huchi leh. Tu in a, i pasal nei thei di ahihleh, i tai naute la Mari in a hon kep piching sak chi leh neu a pat a hon hihsak hi a. Pathian in ei leh hon dom kang a, amau leh hiai tan hon tun ahih chiangin a Mari chu kei ama ading kha a papi ka hi a. Pathian in huai hun a pat a hiai tan hon tun ahihleh Mari chu ken ka kha di chih kha ka lungsim ah hong om a. Kei kia thupukna dan in leh ka gel kei a thil kha. Ka lawinu bang ka kum a, Mari hi a neu a pat a Pathian in hiai kha thei dia ei leh hon dom kang a, amah leh hiai chiang hon tun ahi. Ei bang leh mi inn luah a om om a, kisuan vialvial lai, tua hiai Mari pasal neih chiang a, ei inn mun a om thei chiang tan hon tun a. Pathian in deihsakna hiai chiang hon hi a, i tate hon khoi piching sak a. Mari zaw tutung in a, ei a papi, ei a nupi ten kha leh a, chih ka lungsim a hong om a. A huai kia leh hilou in a, ka tate bang ka dot chiangin a ka tate bang leh, mun tuam a om bang leh, a upa pen a om a. Na u Mari na hon don tu kha pasal nei dek ahih chiangin chih gen chiangin, pa, i khak di uh hi, inn a i khak di uh hi chi. Ka tate'n hon lunglutpih ua, ken hih zou lou di chi sim napi in a ka tate bang hong lunglut in, ka lawinu bang hong lunglut in a innkuan ka kithupukna ziak un a hiai Mari hi a lou theilou a Pathian vualzawlna. Huai a, den a ka chi a, a neu lai hun khong ua patai gel lai dinmun khong et chiang a, Pathian vualzawlna hiai chan kitung hi leh, Pathian min a pasal hon nei thei di, kipahhuai lua ahih ziakin a en i kha di chih kha, kou sungkuan thupukna khat kidual takin ka la ua, huai banah, huai kou la mawk leng leh a nu'n hon phal kei ta leh. A pa om kei leh leh a nu om hi a. A nu om kei leh leh a pa neu bang leh om a. Huai amau bang leh a pa om lai a pat a inn tuam lou tuam a na om khia, inn dong ta bang ana nei uh hi a. Chi, huchi ahih leh amau kiang a i ngen di ua, a hon phalsak uleh Mari zaw a di himhim a Pathian hon bawl hi di ahi, chihna lungsim kha nei kawm in a. A huchi dungzui in a, amah leh pasal nei di lemchang, inn dong ta vai a kha, a hong helna, a hong lemchang takin a, huai a, amau in a inn dong ta vai a kha, a inn dong ta teng toh ka gen khawm ua. Mari hi, tun a hong hel ua, singpi dawnsak ta ua. Huchi ahih leh, lem ahih leh, kei a papi ka hihna zal toh, a neu a pat a aman leh kou inn kha, inn bang a zat a, naute khong ama hon dawnsak ahih toh, Pathian vualzawlna hiai tan dong thou a, Laisiangthou bang hon zil tou te a. Ei bang leh hiai chiang, amah kha thei dia, inn ten lou ten bang hon pia a. Amah dan a pasal nei thei di chiang a hong om hi, inn a i khak di hi chih kha. A inn dong tate kiang uah ka ngen a. Ka nget chiangin a inn dong tate leh, hi theilou tham ahi hi'n, na inn ah na kha di ua, nou min in a, nangma min mahmah leh na kha thei di in, inn dong ta leh nou inn dong ta vai a, hichi'n na sai thei di uh chih kha, inn dong ta vai in a hon phalsak ua, huai takin ka kipak lua, kei leh ka tate leh ka sungte ka hilh a. Huchi kawmkawm in a tua a pa neu, a kha dia na kisa bem ten lai, a pa siam. Huai a pa siam bang leh, Mari in pasal nei di a chih leh, ana kiguksak in chin, mou khak di kinei chi'n a, mi kiang bang a, inn nih inn thum bang a mou kha di bang a leh a kam ana teh kha man hi napi in kha. Pathian hon piak mah hi dia, kei tung a hong tu kha, ka kipak mahmah a. Tuni a dan a kiteng a, ei veng saptuam a hichia kikha thei di, kei a papi in, hichia hamphatna tang ka chih chiangin a, saptuamte tung hi hen lan, a inn dong tate tung hi hen lan, a pa neute hi hen lan, a nute tung a, a dang a gen nailou ka ziakin a tun kipahthu kon gen kawm hi hen lan. Hiai lam hiai tan i gen di ua, den chiangin a, ka gen uh tom leh kon behlap dia, tu in a, Mari nu hun ka hon pe dia, aman a gen uh tut ama Mari pianna nu hi chia, kam khat kam nih bek ka papi in hon pe lou chia hong kha chiat khak di a lauhuai ziakin a, sawt a zat ut leh sawt, tom a zat ut leh tom uh chi'n a. Amah hi Mari nu hun saulou kon pe di in te hun a. Tuni Toupa'n hun hoih gen siam kei a, ka dang hong hul pah in chin thu sawt gen theilou. Ka siamlouh nak kal a maw. Ahia, tuni in, innsak inkhang u leh nau saptuamte hi in, a khual a tual a hong pai tengteng hia ka tanu nu kha thei a, i teng zou thei a, kha thei dia om. I hun hoih hun manpha hon pia Toupa tungah kipahthu kon gen masa a. Huan a mipite, hiai zahte bang hong pai thei kei ka kiet chiang bangmah lou ka hi a. Hileng Toupa hoih a, tuni tan pate thumnate'n dawngin, Toupa hoihnate ziak hiai hichi tante tung thei hi chihte ka theih chiangin, kipak lou thei ka hi kei ka chi mai a. Kipahhuai ka sa petmah a, ka ngaihtuah chiah. Hiai tua Mari thu tung kei chauhin ka theih laiin tamlou chik kon gen di, ka lungsim a om tenten. Ka lung a kham mahmah, ka thum zel a. Hilele, Pathian thil bangkim hih thei a, kei chi mai hi nga a pate om seuhseuh lele. U le nau a nite hi in, u le naute om hi tawk lele. Kei hichi mai hi nga chih ka kingaihtuah chiangin a, ka lung a kham sim a, hilele Pathian ka thum a. Toupa nang ka lusip apan ka khe toh tan na theih suak ahi. Thil bangkim nang na thei vek a. Ka lampi den hon pi di ka chi a ka muang top mai a. Huai ka chih bangin tuin. Khen le a paneute nupa ka sam a. A paneute nupa kiang ka gen a. A paneu in. A kipahhuai voi hichi bang om thei khak di hi mai hon chih leh ka lung bang a nuam in a nuam a. Ahihleh bangtan hiam hichia kong pai tou leh. Tin kong pai dou a ka u pen, tua ka u pau in. A paneu toh, a nuneu toh ka om un in dong ta vai. Te toh. A hon ngen nawn a. Pathian thupi ka sa petmah a. Kei hi lungkhamna di ka thei nawn het kei a. Ka kipak petmah a. Amaute tung leh Pathian tunga kipahthu kon gen ahi. Huan a insak inkhang hi in kei, u le naute hi te leh saptuam mipite, i pastor te bang, ahihkeileh veng sunga buaina chi tuamtuamte kal a Pathian in hiai bang hun hoihtak hon piak hi thupi ka sa petmah a. Kipahthu ka gen gen mai a, ken thumna di ka thei kei a, kipahthu genna hun ka zang a. Kipahhuai ka sa petmah a. Tam i leh kon gen thei kei dia. Ken tamlou chik kon gen, hiai tan khong kon gen milmial di ka hi a, ka dang teng hul gai dek ta. Tuin a, kipahthu genna in a Mari in kha hi ut na sanggamte leh a pate tunga kipahthu genna gen leh gen siam lou ka hih chiang un a, kipah etsakna in thilpiak tamlou kon nei di ua. Huan a aman gen ut a neih leh, aman leh genna hon neih leh ka chi ahi. Mai a. Kipak mahmah ka hi uh chih hi, kou innkuan in a ka latsakna un a, ka sanggamte uh leh ka pate pan ka hon silhsak di uh. Nang. A papi neng han pa. Silhsak di maw? I bat toh. Pasian. Ka pa Kap. Mangboi. Amah hi ka papi tapa a lianpen ahi. Lialian. Sasang. Sasang omlou maw. Lalal. Ka pu Khamkhozam. Tuna, Mari in a gen thei dan a in thu hon gen dia, kei hun hon kon zou dia. Tua kon thilhihte uh hi, ka neih zoh ziak uh ahi kei a, hilele, ka kipak lua petmah ka hi ua, piak theih di tampi, sanggamte bang leng om a, himahleh, kei a ding a, ka hinkhua a ding a ana poimoh diak chi mai ni maw, poimoh vek chu hi lele, ka na kisukkhak diakte ahi a. Tuni chu kei ni ahi a, ka ut ut kon gen ding a chi leng. Kisa khol hetlou ka hi, ka gen di le thei, ka gen di chu hau a hau hi lele bang pen a gen di chih le theilou. Neu a pan a, Pathian hon pihnate, hon tonpihnate sut ding chi leng chu sau lua mahmah di maw. Huai zoh, thil ka gen di chet le ka thei kei a, hi lele. Tuni chu ka ding, hong ding sawm teitei ka hi a. Kei hi, ka papi in a hon na gen mah bang in a hi, ka pa'n hi ka neu chik a pan in a hon na omlou san ka hi ua. Hi lele, neu chik ka hi ua pan a, pa omlou san hi leng le, Pathian in a hi, pate dinmun a ding dia, pa hon na pe, ka pa di maw, hon na pe gige ahi a, ka nu'n hon gen sek in chin ka neu lai a, neu chik, kum 1 le pan ahi lou ka hi a hi, damlou a ana si dek ing a. Hi lele, ana hi, si lou maw. Huai pen a le kuaman le hing dia le hon na koih nawnlou uh. Hi lele huai a pan a le, mi kinep, hope om nawnlou a chih tan ua le kei kha, ana dam khe lai, dam suah leng le, mi bang zou di tan a le min hon na koih, a hon na koih lou zenzen uh, khosik pi a kha, ana vei a huchia ana om. In chin, ka neu lai in thei kha ten bang hichi chia ka phak hon muh le, hon gingta khol lou lian hon sa petmah uh maw. Huai, ka hinkhua hi Pathian a hoih dan tamlou ka hon gen ding a. Neu lai a si dia, si di kuan a ka om lai in leng Pathian in a, hin, hon na damsak a. Ban a hi pa neilou, bang a hinkhua, pa neilou a, leitung pa neilou a hinkhua ka zat lai in leng, van a Pathian chu a om gige sa hi le, ka pa dinmun a ding di, tasam ngeilou a pa hon pia maw. Ka papite tungtawn in a, ahihlouh leh ka pa neu le ahi a. Huai ban a hi, dan a ka papi'n hon gen mah bang in a hi, neu chik ka hih lai un a ka nu hi, ka nute hi, singtang a om a kei toh ka u. Hiai lam a ka na om ua, ka u hi ka pa neute na om a kei ka papite na ka na khang lian a. Ka na pasal mahmah a, bang a ka hinkhua zat dan khong chi cha lawm bang le numei ka neihte bang le tawm a tawm maw, pasal ngen khong, lawm khong ana thuak ka hi a. Huchia, hinkhua ka hon zat lai in a ka nupite, ka papite bang le, dan a ka papi'n a hon gen mah bang in a, a nei zou nai het kei ua, haksatnate, thuak di bangte ka thuak khawm zel ua. A lim a al nek ding om leh leh, ka nupi ka papite toh, ka naute toh hichi'n a, ka na khosa khawm ua. Hun sawtlou hon pai in a, Shillong a ka paneu kiang a ka va om a. Chih cha aman leh, huai a leh, pa neilou ka hih lam neng chik leh, kitheilou hial in maw. Pa in, ta it in a hon na it a. Huchi'n a, school te va kai in a hong pai tou, 2014 in a GBC a ka hong kai a. Huaite laka ka gen khak louh khat chu ka pu, chih ni, ka pu, ka pa pa, ka pian apan a, a bei tan dong, kei a dia na om gige ka pu ahi a. Tuni'n a hi ka pu hi om thei leh ka chi mahmah a, ka pa na hon omlouh san a, neuchik ka hih lai ziakin a, pa itna leh ka na thei kei a maw. Hileleng, ka papi kiang a ka hong om a, pate hon itnate, a hon deihsak dante uh ka hon thei a, banah ka paneu, ka palian kiang a, huai a, ka nuneu pasal ahi a, aman hi a hon na om nawnlouh san a, huai banah hi amah kiang ka hong om nawn takin a, hon it, pa itna hi, ka omna lamlam a hi tang ka hi a, pa bei ka hih lam leh kiphawk lou hial khop a, tagah ka hi a maw. Banah hi ka pu, ka it, ka pu a hi nawn a, ka hinkhua hi a dang tengteng sang a leh, ka na it zawk, ka poimoh zawk, ka pu, ka neu apan a hon na enkol tou, kou kiang a om gige, tuni a koute lak a hong om theilou, hong om thei nawnlou ahih ziakin leh ka pu leh, ka pa lian toh ka pu hi tuni'n a om thei leh uh, ka chi mahmah a. Banah, ka hinkhua hi, dan a kon gen mah bangin a, neuchik ka hih lai a si di lai hing, ana si lou ing a, hichia Pathian in hon na kem tou tou. Banah mite leh eng lou ngoihngoih a, ka hinkhua hon na koih lou in chin, hon na kem tou tou. Haksatna tampite ka tuah hun a leh, hon na taisan lou, banah ittu di tampi hon na pia, Pathian ka na neih khak hi, hampha ka kisa mahmah a. Tuni'n leh, hiai pasal nei di kikhak di hun den in ka nu'n hon gen ta, den a hon gen teng leh kei kiang a leh hon gen sa ahi a. Zan khat bang chu, mu theilou in chin, ing a, ka lung khong kham kham in chin. Ka papi'n chu hon kha dia hi, chih chu huai in leh kithei khin ta. Hilele ka lung khong kham, mu theilou thil khong kha ka hah ngaihtuah thei mahmah. Chih leh, ka nau Mangboi in kha, lungkham ken la, hoihtakin ihmu inla, a lampi hong om di thil khempeuh a lom in ana ngaihtuah kei dia. Pangkhawm gige hi uh hon chih leh kha, bang a, ka hon thanem petmah a, Pathian hoihna hi ka hinkhua mu petmah i. Lawm leh vualtung, sanggamte, sanggamte apan hi na, tanaute apan, hi, ka sanggam chi leng leh ka laizom leh ahi kei ua, hi Mangboite unau bang. Hilele ka poimoh, ka bangkim, ka lungkham hun, ka kipah hun a leh, kei kiang a ding gige a mansa, sanggam ka neih ziakin hiai ka kipak petmah a. Sau leh ka hon gen thei kei dia, i gen khial, i gen valom leh, hehpihtakin hon ngaidam unla, hiai teng ka hon kon zou di. Mipi lak a ka ding ngei khol kei a, huaiziakin sawtpi leh hon gen maithei kei. Tomchik a china sawtpi hon gen maithei. Hiai hong paikhawmte tengteng, a neu a lian, a nai a gamla, te tungah kipahthu genna in khut taklam lik chiat di uh. A dang gen di chih tampi om lele, dina ka upa hon gente khong na, gute hon gente khong. A kim sim a hi leleng gen di chu tampi om leleng, tampi chu kon gen kei dia mah na. Bang a, tua kou hih zoh lou, chi mai ni kou, a diakin ka upa ute tungah kha kipahthu ka gen a. Kei hih di leh chu haksa mahmah di hi a. Ken kon kha ding chia. Hoihtaka a thil tengteng amau hon puak ziak un a, amau tungah ka kipak a. Huan a hong paikhawmte tengteng dina ma ten hon gen zou hi leleng, lim in lim kei leleng, an kibawl e hia, an lou a kuamah pai lou ding. Huai banah, thil kha ka gen dik khat om a. Hichi dan, khenkhat ngaihtuah dan a chu, bangchi dan in daw, a papi na khak chih dan deuh. A gen sap leng a non kia, na thei vek mai di ua. Amau, kou ka kha di hon chih chiau na, kou leh hi ka chi mai ua. Hon zang khai mahmah ua Pathian tungah kipahthu ka gen a, amau tungah leng. Huai chia, huchibang midang in leng i zuih zel di hi, unau kihou thei hi, ka hih dan uh kha hon thei le uh chin, chih kon gen ut ahi. Hiai ten kon gen di, kipak e. Sau a hon gen kei na, a tup chu i thei mahmah din ka gingta. I tup kha mihing tampi in na kigen khe thei kei a. I ngaihtuah thoh bangin a siam in na kisiam a, i va gen dek chiangin a thugen hi, mi kim kha thugen na kisiam kei a. Kei bang ka ngaihtuahna zah bang a gen di hileng, gen siam mahmah di ka hi a, hilele mi lak khong a ding ngei khollou, thugen ngeilou ka hih chiangin a, ka gel zah kha ka gen khe thei kei a. Tulai in chu thugen siam lua leh phatuam nawnlou in ka koih mai a. Thugen siamte kha min gen siatna tam dong hita lou maw tulai khovel i ngaihtuah chiang. A gen siamloute kha kipahtak zawkna khat om mai dia. Tulai a thugen siamte kha mipilte'n dou un chin. A thugen teng a soiselna di zong un chin. A gen siam louloute pakta zaw uh khat ahi dia. Ka chi sim a. Tulai paidan, saulou kon gen zual lei a. Thugen siam hi kuapeuh leh i ut vek di ua, hilele i vek un i siam thei kei ua. Tun, dena ka hon gen bangin a tun saupi ka hon gen kei dia, inntek hun a a om teng kha hichi'n kon pe tou dia, kei chairman na dan a, hichia inntek hun teng hon la tou mawk dek ka hi a. Tuin a, Mari pu ana om diau ka mu kei bang a, a om leh Mari pu hun i pe dia, amah a om kei leh a pa pu. Hong pai kha theilou ahi di ua, tuni'n a. A hong omloute chu hun pe lele, a gen di omlou hi phot dia, hichi'n hi di ua. Dena ka gen mah bangin a, den in a, ka makpa pa di uh Muanlian, Muanlian chi leh. Pathian in a min di tak ana sa kha hoih a. Ka Muanlian uh ahi a. Ka thugen a za khak man louh ziakin a. Neuchik kon repeat zek dia, amah hong tungna nung ahih ziakin a. Mari kha deih thoh taka ka na chawm tou, chawm lahlah ka na chawm ua, Bible khong ka na zilsak ua, thumna khong, Pathian kianga thumna khong nei in a, Laisiangthou sinsak in a, missionary di ngak tinten a hichia ka om lai un, Pathian in Muanlian hon pe tot mai a. Pathian sanga leh Muanlian chi leh Pathian in a sak ahi phial diam ka chi sim a. Hiai ka hamphatna khat uh leh, ka kipahpih mahmah ahi a. Tua kha missionary pa, Muanlian kiang a missionary a ka tanu nu va kuan dan in ka ngai ua. A loh hong lohchin ngei leh ka gingta a. Pathian toh pangkhawm in i thumnate, ei mihingte gen louh dan deuh in Pathian in a, aman kha saupi mu khol a lampi hon bawlsak hi din ka gingta a. Muanlian kha a tung a, a Laisiangthou zil lai khong bang a leh ka theih khak uh hetlou. Pathian in a, a sepna a neih di hun lai tak a Muanlian hon pia hi ziakin a hiai Pathian hon piak ahi ka chi ua, ka kipahpih mahmah uhi. Inntek lam a leh tam ka hon gen behlap nawn kei dia, hiai tengin ka hon hunsak phot dia, bang hiam gen di thak hong om khak leh la den cha kong din thak dia. Hiai tengin te hun kon zou di. Hong khonung suah thak khong om leh kithuzak ni maw. Muanlian, Muanlian. An chi cha inntek pan a kua ahia Muanlian i chih. A mel leh mu nuam hi manin a, a Muanlian lou pen toh leh hong ding leh chi'n a kon ngen di. Mipi mai ah. A Muanlian pen in a khut hon zak leh. A lai ta pen maw. Tua leh. Ka huai. Den in a Mari in a thu tampi hon gen a. Ahihziakin a puan ngou silhte hong lut uleh hong zam deuh a bang a hong tawp kik sim hi in a ka na thei a. Puan vom silhte zahtak deuh ahi diam a. Pa Pau in a gen a, missionary dia kipia a Toupa sapna za a. Koi mun a kuan a, bangchibang a lampi hong om diam chi a ngakngak lai in a, i sawltak Muanliante innsung lam a missionary na dingin a Toupan huai lam a kong hon honsak a. A kou innsung a missionary di hon sawl lut chih maw, kou mial lua kou maw chi lam in a na ngaihtuah kei hen la. A missionary chih tengteng leh gam mial a kuan hi thei lou ahi. Toupa gam a sepkhawmna panpihtu di muanhuai tak Toupan a hon pia ahi zaw kipahhuai sa a. Kou hiai mun a na omte'n leng hon muang mahmah, hon Muanlian ka hi uh chih hi a thakthak in a kon gen ahi. Special number Mari sanggamte, amau hong kisa ding ua, amau hon sak zoh chiangin a Remnant Ministry te'n a hun hon la ding ua, huai zoh chiangin a Miss Ngaki in a leh special number hon pe ding ahi, hiai teng thum a banban in a hong kizom suk phot ding uh. I conductor in a hun manpha tak hon piak ziakin a conductor kipahthu kon gen masa. I kou ka hi ua leh Remnants Ministry te ka hi ua. Unaunu Mari toh GBC ah hong kai lai in a, i ministry khat ah Remnants Ministry ah ka na kithuah khawm kha ua. Tutan dong in a Pathian gam nasepna kal ka na suan ua. Pathian in a hun bit a nasem ding a na sapna hi thupi ka sa ua. Amah leng i lunglut mahmah hi a ka theih ziak un a ka kipahpih petmah ua. Tua bang in a Remnants in a i kou ministry in a tua bang a dan siangthou kiteng a om chiang in a, ahihkeileh koppih nei a om chiang in a kipahpihna in a dangka teng 1000 piak zel ding chih lem ka gel bang un a tuni a huai semsuah ding a hong pai ka hi ua. I lawmte Remnants ministry a lawmte om thei zahzah hong pai tou mai hen la. I ka thilpiak deuh kon pe khe ding a, huai khit chiang in a kou hun hon zou mai ding ka hi uh. I unaunu Mari hi Pathian in a vualzawlna tampi piak beh hen la, ama hinkhuate ah lampi ah tonpih gige leh chih hi Remnants in a vualzawlna leh deihsak thu ka khak uh ahi. Kon la sak ding ahihleh ka pi'n a tel ahi a, Hon Vualzawlna Simin chih la hi. Lungkim tunga om lungkian om ken. Hon vualzawlna simin angelte'n hon ching. Na zin tawp dong hon huh hon lungmuan di. Hon vualzawlna khat khat in simin. Hon vualzawlna simin Pa hon pia. Hon vualzawlna khat khat in simin. Toupa nang dia hong hih lamdang na sa di. Hon vualzawlna khat khat in simin. Hon vualzawlna simin Pa hon pia. Hon vualzawlna khat khat in simin. Toupa nang dia hong hih lamdang na sa di. Toupa'n thupina tang hen. A pawl a sa hileh, a mal a sa hitaleh, mun dang a midang thunglak ngai hetlou a, ei sung apan a bukim tak a hichibang a sa thei a i om hi hamphatna sawn, vualzawlna huai, vualzawlna sawn ahi chih hi phawk a, kipahhuai sa ahi. Hanthawnna leh thumsakna hun Pastor Khamkhanchin Ngaihte, Local Pastor EBCC Zion in hon nei ding a, amah hun hon zoh chiangin a TBUC EBCC Zion te'n a hun hon la zom ding uh. Tuni Toupa'n a hun hoihtak hon bawlsak a, i khovel gal lak ah leng hichibang hun kipahhuai tak mai zang thei a om hi. Tu hun kia hilou hun paisa leng Toupa'n a itna khut hon len a hon ompih ahi. I vai Toupa'n hon phawk ahi chih thei a, thupina pahtawina i Pathian i pia ahi. Inntekte, Nu Kim hitaleh, Pa Paute hitaleh, Mari mah bang leng, i hiai bang program lohching tak mai, thupi tak mai, mi kuapeuh in kidam hetlou a kipahpih theih ding a hon sawm ua, a hon zatpih thei uhi. Kipahtakhuai uleh phathuai uh i sa mahmah a, Jesu Khrist min in amaute leng kipahpih thu i taklang ahi. I moupate'n a pai ua, den in a hon hih tou zauhzauh a. Na om zek lai leu tu hoih di hi. Ni nih premarital counseling i chi diam a, amau toh hi hun ka na zang ua, Laisiangthou in a kitenna bangchibang a gen hiam. Hiai kitenna a pasal dinmun leh mohpuakna, numei dinmun leh mohpuakna, Christian innkuan i chih bang genna, a tup bang ahia chihte hi, hih theih dandan in a, i ni nih sung bang ka na sut khawm ua, huai lamte toh kisai tampi gen ka hon tum kei ahi. Tuni in a kam khat kam nih i chi diam a, bangtan hiam, i hanthawnna, Toupa laudan siam zi i chi hiam, Toupa laudan siam numei kichi toh kisai gen lehang uthuai i sa ahi. Khalam leh salam a dinmun kikhek hong hi ahi a, biktakin a unaunu Mari toh kisai in a, nungak hi nawnlou a nu ding hong hita ahi a. Huan a, i nu chih leh leng hilou a, pastor nu bang leng hong hi tou ding ahi lamet ahi. Huaiziakin a dinmun hi naktak a kikhek hong suak ahi a, a role hi naktak a kikhek hong suak ahi a. Toupa a neu a kipan a haksatna chiteng lak a muanhuai tak a, a veilam, a taklam, a nunglam leh a malam a, ana hutu, ana thuamtu, ana ompihtu, hiai tan a pitu'n, tuanna thak a piakte leng sem zou ding a thuam ding ahi chih hi i lamen a, huai leng i deihsak thu i gen ahi. Den khawng in a i za a, a kipiakna masa mun dang a i missionary kuan ding chih khawng ahi chih bang leng i za a. I sapte'n a repurpose chih bang a nei ua, redirected chih bang a nei ua. I khatvei lai in leng amah toh leng ka na houlim kha ua. I geldan leh mimal ngaihtuahna dan a thil hong pai thei khollou ahih thu khawng bang leng hon kum kha a. Hileleng huai hun lai ka na gen uh tuh, Pathian lemgelna ngak kichi hi manna hi ngeingei lou ahi, chih hi ka na kigen khawm kha ua. Tuin a Toupan redirection i chi diam maw, repurpose bawl in a, Toupa min a a kizat theihna ding lam, lampi tuam a ka hiang mahmah bel hi, huai lam a pia, hiai hi Toupa program hi ding ahi, chih hi tunin phawk leng uthuai sa i hi a, a kipiakna pen kuaman i question kei a, tua mah hi paipih in a, huai lam a missionary te sekkhetu, missionary te sang a leh bulpi zaw khop a, a sekkhetu dinmun a hong ding ding ahihman un a, Toupa sapna kikhek hetlou ahi. A hinkhua a Toupa'n a zat nopna kikhek lou ahi. A zatna mun neuchik kikhek zek mahleh chih hi ka hon taklang masa ahi. Paunakte bung 31na hi mi tangpite'n i thei vek ta ua a gen. Huai a kisim chiangin leng bang kigen ding ahi diam chih hi i theihsa uleh hita din ka gingta hi. I mou khakna khawng ah. Tunin leng huai mah hi, tang khat lel ka hon sim nuam a, huai toh a tang dang khenkhatte hon kaikhawm in a, thupi khat leh nih zang in a, gen in huai zoh chiang thumsakna in zou lehang uthuai ka sa ahi. Paunakte bung 31, tang 30na hon sim ding, Pathian thu. Ngaihbanna zaw khem hat a, melhoihna zong mual pah hi. Tangtawn Toupa laudan siam numei in bel phatloh ding hi. Toupa'n a thu simkhiak i tan chet hon vualzawl sak hen. Hiai, Paunakte bung 31na tang 14 akipan, tang 10 akipan khawng a i et suk leh, a tawp tan a hi zi hoih toh kisai hon gen ahi. Zi hoih kichi a manphatna chih toh kisai hi a hon gen ahi. Hileleng huai sim suksuk le uchin, zi hoih kichi hiai Laisiangthou a hon genna, a hilhchetna i chi diam a, zi hoih kichite bangchibang hiam chih i theihsiam ding a hilhchetna pen, a hon hilhchetna mun en le uchin innkuan toh kisai a hilhchet a om ahi. Hiai a, a pasal chih bang hon gen a, inn a nasemte chih bang hon gen a, a tate chih bang hon gen suk a. Hiaite tengteng in zi hoih hi hamphatpih uh ahi, chi in a tomchik in gen leng a hon taklang ahi. A pasal lungtang in a muang a, chih bang. A pasal tungah thil hoihlou a hih ngei kei, thusia bawl ngei kei, chih khawng. Kongpi bul a tut lai in midangte'n a pasal amah ziakin a zahtak uh ahi, chihte khawng bang. Huan a, zan khang lai in a, a inn a nasemte ading in a nektak a bawlsak. Phalbi puan, puan lum in a tuam, chih khawng. A tate a thou ua, mi nunnuam na hi, mi hampha na hi a chi uh, chih khawng gen suk a. Hiai a paumal kizangte hi innkuan a kizang ngen ahi uhi. Huaiziak a numei hoih i chih, zi hoih i chih Laisiangthou in ana define a context pen hi koi mun zapi leh na hi khol masa lou in chin innkuan context ana kigen ahi. Huai hi tunin phawk leng uthuai ka sa a, Mari bang leng pastor nu hong hi ding ahi a, koi lam hon manoh kha diam chih i thei kei ahi. Bang hiam thubuai la buai dang hong om zen kei leh bel, maban a huai hi Toupa deihna hi a i theihpih ahi. Tum lam a nga kha uh hia, suah lam a nga kha uh hia, koi lam a nga uh hia, chih bel thei khang. Ahihhangin a, Toupa'n a zat nopna mun hong om dingin i gingta hi. Tua bang a, a dinmun nasatak a hong kikhek a, pastor nu hong hi ding ahihna ah, a poimoh mahmah, numei hoih, zi hoih hihna dingin, a masapen in koi mun, koi mun a om in a, khopi a om in a, khota a om lengleng, zi hoih i hihna ding mun masapen pen tuh i innkuan sung ahi, chih hi tunin a pom chian lehang uthuai ka sa mahmah ahi. Huai ngei ngaih lou a, huai taisan a, utna lam teng a i gam dian a, i kipoimoh luat lawmlawm khollouhna munte khong a thei tak a i kizat chiangin tua in i gam hi naktak a nawngkaisak hi ahi. Huaiziakin a, Toupa'n a hon koihna mun ah, Toupa'n numei hoih hi ding, zi hoih hi ding a hon koihna mun masa, Toupa lemgelna masapen tuh i innkuan sungah ahi. I innkuan sungah pakpal in a, tua akipanin a gim pen midangte'n ana za le uh, huai hi deihhuai ahi. Tulai in huai hi i tasam mahmah chih i thei a, huaiziakin a, i unaunu Mari mah bang leng huai dingin pan hon la henla, a omna lam ah saptuamte ding a leng ettontak, innsung etkolna mahmah bang a leh ettontak, a taktak a mite lamlah thei nu, a pasal a ding a panpihtu muanhuai hong hi ding in a Toupa'n vualzawl leh chih hi i deihsak mahmah mai ahi. Hiai a kulh kongpi bul a a om lai un leng, a pasal in phat a loh ahi chih hon gen a, huai zahtakna ka theih gige a om a, i lak a leng a om a, Pa Thang, Kamkhanthang, Reverend Kamkhanthang in a gen ka zak khak ka mangngilh theilou khat a om a, kon gen zenzen. Zi a pasal zahtak mahmah tuh kuamah in a simmoh kei a, a pasal mi'n a zahtaksak uh ahi. Office a semtu khat, office khong a mite'n a nuai zaw deuh a koih uh chi mai ni. A chiamnuih bawl zel uh himahleh leh, inn hong tun chiang a zi'n na zahtak mahmah in chin. Huai hong muh chiang ua kha, nidang a office khong a ana ngei ngailou simte'n kha zahtak uh hi chih thu a gen ka za kha ngei a. Hiai hi dik mahmah din ka gingta a. Hiai paunakte leng tua hi hiai a hong kitaklang kha ahi. Tang 23na en leuchin, a pasal gamsung upate lak a kongpi a tut chiang a kizahtak tuam ahi, chi ve maw. Huai tuh zi hoih gah ahi, numei hoih gah ahi. Huaiziak a innsung a i omdan, i gamtat dan leh i kidil dante hi a polam a mite'n thei mahmah uh ahi. Saptuam kemna bang leh poimoh diak ahi. Huai hi. Pastorte i chih hi, mite'n koihna khat hon neihte uh i hi a. Huai kithei mahmah, huai tan hing zoulou a kingaihse pahpah thei pawl bang leh pastor tampi ki om ahi tu chiang in a. Huchi lak a huai huih nung hon dik kha tei di ahi ua, huaiziak in a, Toupa mai ah, Toupa'n amah manpha tak a zat nopna mun masapen zaw, a pasal toh kal ah, a innkuan sung ah ahi chih hi mangngilh ngeingei lou ding in a deihhuai i sa ahi. Pastor ordination khong i la a, pakkhi bang i kioksak a, i mit hahna di omlou phial khop in pakkhi bang in a i ngawng hon tum phialphial in i kioksak uh ahi. Ahihhang in a, pastor sawtlou hon sep nung chiang huai pakkhi tengteng kisut a, ling a bawl pakkhi khong kipe dek hi leng kilawm, a bat hun om mai maw i gam kha. Ling lukhu khong kikhusak ut phialphial khong kihi ahi. Pakkhite koi am tung ta uh hia chih bang leh theih nawnlouh chih khong om thei ve maw. Huchibang dinmun hon pal di uh ahi, koikoi a om leu leh. Tuabang lak a leng Toupa'n a zat nopna mun masa, midang tengteng va impress ding hilou in, a innsung mite Toupa a ding a impress ding in Toupa'n zang nuam ahi. Chih hi tuni'n phawk leng uthuai sa in huai ka hon gen masa ahi. I simna a ka deih mahmah tuh, tangtawn Toupa laudan siam numei in phat a loh ding chi ahi. Lehkha siam hiam, mel hoih hiam, mi hat hiam, sum leh pai, nunglam suan ding hau mahmahte gen hilou eive hiai ah maw. A gen khat om a, huai tuh numei Toupa laudan siam ahi. Huai in phat loh ding ahi, chi ve. Pahtak, pahtawi utlou kuamah ki omlou, zon chih tak a kizong, koi gam teng a diang a zong. Huai in tuh hun tamtak a kiphunsanna khong, kimohsakna khong, zahlakna khong hon tun ahi. Hileleng i Laisiangthou in a gen tuh numei Toupa laudan siam, pahtawi a om ding ahi, chih kha hi mai ahi. Huaiziak a a dang va behlaplap kei leng leh chiang hun tawk mahmah in ka thei a. Hiai Toupa laudan siamna kichi tuh niteng hinkhua a, a taktak a muh theih a i translate ding eive. Hiai kha poimoh. Etsakna ding in a, Ruthi i gen a, Ruth i gen a. Pathian theilou nam a kipan Pathian thei nam a hong lut a, hong kipumkhek ahi ding a, a pasal in a sihsan nung nangawn in leng, a mother-in-law in a, hon paisan mai in, lamet di om nawnlou ahi a chih nung nangawn in leng, na paina na ka pai dia, na omna na ka om dia, na mite ka mite ahi ding, na Pathian ka Pathian ahi ding, chi'n kipumpiak takin a nu, a pasal nu, a sungnu, i chi diam a, a mother-in-law kha leh chih takin a len a paisan nuam kei ahi. Pathian i lauhna, Pathian i zahtakna leh Pathian i itna pen niteng a i kisaipih mite lak a a kilat ding ahi. Koi zaw hiam khong Pathian it tak a kilang a, super spiritual hileh kilawm dan a om a, innsung khong a, a sak a sak kha kitam ahi maw. Huai di hilou ahi. Huaiziakin a, hiai hi Mari in a deihsak mahmah kawm a, i hanthawnna hi a, huan theisiam henla. Ruth in a Pathian a it mahmahna, Pathian a zahtak mahmahna tuh a lungtang a tam den lou in chin. A nu Naomi a etkol dan leh a sai dan a hong kimu ahi ve maw. Huai tuni'n a thei lehang uthuai ka sa ahi. Pathian thu i chih i hinpih ding ahi a, lungtang sung a i vom ding leng ahi kawmkawm in a, niteng a Pathian i launa, Pathian i itnate, i kisaipih mi, niteng a i kituahkhakpih, i kisaipih mite lak a muh theih a hong kilat ding ahi. Huai hi numei hoih hihna ding a poimoh mahmah ahi a, unaunu Mari bang in leng huai a bil ah bat henla, hon thei leh uthuai sa ahi. Huan a ban a ka gen nop hi, Matthai bung 22 tang 36na hi a. Hiai ah, tua i gen zohsa hi Pathian it ding, tua Pathian it mite leh Pathian lau mite, Pathian mahmah in domsang in chin. Tua Pathian in a pahtawi mite kuamah nawlkhin theilou ahi. Huaiziakin Toupa lau ding. Toupa lau i chih chiang a niteng a i kisaikhakpihte lak a tua Pathian i launa pen a kilat ding, a kimuh ding ahi chih hi i gen ahi. Tua mah tuh Matthai ah leng, bung 22 tang 36na ah, Jesu kiang a thupiak thupi penpen thu a dot lai un Jesu'n itna mah ahi chih kha ana gen a. Huai tuh Pathian it penpen in nei inla, tua mah bangin na mihingpihte, na invengte, nang na ki-it bang a na it ding ahi, chi'n a itna thu hi thupiak thupi penpen in a ana gen ahi. Hiai toh hon zomkhawm nuam ka hi ahi. Itna kichi theihsiam hakpi ahi a, himahleh leng, Paul in a Korin laikhak a ana gen ahi, itna kichi hi muh theih a a kilat ding mah a Paul in ana gen ahi ve maw. Korin laikhak khatna bung 13 a en leu chin itna dik kichi hi ana gen a. Ahilam, a migi chih khawng, bangbang hiam ana gen suk om a. Ahilou lam a negative lam a leng a gen om a. A haza kei, a hehbaih kei, hehsa in a om den kei chihte khawng ana gen ahi. Hileh tuni gen nop tuh, hiai Pathian launa, Pathian zahtakna kichi tuh amah itna toh a gen kibang ahi. Huaiziakin Toupa itna pen niteng a ankuang i sawkpihte, i inkuanpihte, i kim i kiang a mite lak a muh theih a i translate ding, i lahkhiak ding poimoh ahi. Huai mah tuh Jesu'n thupiak poimoh penpen leh thupi penpen ana gen ahi. Huaiziak a tua ding a tuh Pathian it masak pen a i neih gige ding thil poimoh. Tua Pathian it masak pen a i neih chiangin tua Pathian itna a vertical perspective i chi diam a, Pathian toh kal a itna pen in a mihing leh mihing kal a itna hon gahsuah ding ahi ahi. Huai mah tuh Laisiangthou in, mi'n Pathian ka it chi'n a sanggampa haw leh Pathian a itna koi om hia ana chi maw. Huaiziak a Pathian thei a, Pathian lau a, Pathian it mite'n niteng a a kisaikhakpihte uh it lou theilou uh ahi. Chih hi tuni'n phawk leng uthuai ka sa ahi. Tuni khawng hi a biktakin unau kitengte di bang a leh a hoih thei tawp a kilat ni uh hi di ahi. Bangtan hiam hong pai dia, a negative side bang leng kilat hun om thou di ahi maw. Mihing a bukim kuamah ki om lou ahihmanin. I mit lang khat kia hilou a, a lang nih a i hong hah taktak chiangin a, nidang a i muh khak lou bang leh i muh di hong pung toutou kha thei ahi. Hileh leng tua bang hun chiangin a, hiai itna in a hon tuam henla, hiai itna in i ki-et dan, i kisai dante hon thunun gige leh uthuai sa i hi. I pasal tungkhawng a lungkim lou leh phunphun hiam, i kisaikhakpihte tungkhawng a lungkim lou leh phunphun hiam a i om chiangin, i ki-etna ding a hoih bel, midangte i tung ah a dik uh hia chih lam hilou in, Pathian toh i kal kigamla deuh ahi diam chih lam kivel lehang, huai thil poimoh mahmah hi'n a ka ngaihtuah hi. Kuamah a hoih bukim omlou lai in leng. Huaiziakin a hiai itna hi mei leh tai let gige ding thil poimoh ahi. Pathian it pen a neite'n mihingpihte hi it lou theilou ahi. Paul in a Khrist itna in hon sawl teitei ahi a chih hi. phawk thak in a, khatveivei it huai lou i kisak hun om thei. Pasal zahtak hen, Laisiangthou in a chi. Hiai hi bangmah a ziak a kigen kei a, a ziak a kigen kei ka chih tuh mihing lampang a ziak a kigen kei a. A zahtak huai mahmah ziakin chih leh hilou ahi. A hausak ziakin a, a pil zawk ziakin zahtak hen chih leh hilou. Amah sang a let zawk ziakin chih leh hilou eive maw. Amah sang a let zawk ziak zahtak di bai leh tuh zahtak huai lou bang leh hi maithei maw leh. Hilele hiai a, pasal zahtak hen la pasal thu thu in om hen a chihna kha saptuam Jesu Khrist nuai a thulut bangin chi ve maw. Huaiziak a etton ding tuh Jesu Khrist hong hi veve ahi chih hi tuni'n i phawk dia. It huai hetlou i kisak hun om di. Zahtak huai hetlou ut dandan e kichih zialzial ut hun om di ahi. Hilele huai pen hi i Laisiangthou in siksak dan hilou ahi chih hi tuni'n a phawk in a, huai theisiam mahmah lehang ut huai i sa ahi. A kichiam lai un a, nang Ginmuanlian, nang Nianglalmari, chih kha min tawn a kisam gaigai hi ua. Tunung, tuni akipan a bel min tawn a kisam nawn deuh gintak huai lou hi maw. Khatveivei, Ginmuanlian, chih hun bang hong tun leh bel ahilou deuh lam khat sawk khau hi dei chihna hong hi peuhmah dei ve maw. Huaiziak a, a kisap dan tangpi khong ka na dong ua, U Muanlian kha chi zel ahi aman kha. Khatvei chu U Lian bang a chi diam ka thei kei a. Huaite khong kha i kal dinmun, i kizopna kilatna hi tawmtawm ei ve kihou dante khong maw. Huaiziak a huaite khong tanpha kha poimoh kha ahi. Itna in tuate tung hon vualzawhsak ding ahi. Itna kha i meilet gige di. Toupa it pen a nei gige. Tua zoh chiang a i mihingpite hiai, i mihingpite invengte kichi. I tuni'n a pasal inkuanpite bang la lehang leh lak thei ve, invengte phetlou i pasal maw. It ding, zahtak ding. Pasalte kichi hi zahtak huai lawmlawm khol kei le ung le, zahtakna ngaingainate kihi lai zangin maw. Huai kha, mi non zahtak lou deuh ing i theih leh lungkim lou sim chih khong om pahpah ei ve. Hiai kha zahtak ding chih chiang a condition dang omlou in chin, Laisiangthou hon thupiak, Pathian thumanna ahi. Huai hi ka hon gen kai nop khat ahi. Tua Korin a i sim a, itna taktak bung, Korin khatna bung 13na nai tu leh. Tang 1 akipan a tang 3 tan ahi, itna tellou a thil dang tengteng hi bangmah value neilou ahi thu hon gen ei ve maw. Huai zoh in a itna kichi bang hiam chih hon gen suk ahi. Itna in a doh zou a, a migi a, chih khong, a haza kei a, hehsa in om kei a, a hehbaih kei a, gilou a kipahpih kei a, chih khong tampi hon gen suk ei ve. Huaiziak a tuni a ka hanthawn nopna tuh, ka pasal ka it mahmah hi, ka zi ka it mahmah hi, i chih chiangin, hiai Laisiangthou ah kian lehang, Laisiangthou gen bangin i itna hia chih hi, kibulh lehang, kian chian zel lehang, huai hi poimoh ka sa ahi. Haza lou chih khong, a hoihlou lam va genna hi pah kei mahleh, pastor in hong om ding ua, chi phot ni, koi zawn hiam ah, khatveivei pastorte hinkhua hi, ziten kha a platform kikoppih thei gige lou ahi hun tampi om ahi. Min hoihna, mite pahtakna a ngah uh bang leng zite a kilat khak lou hun uh tam mahmah ei ve. Ahi hang a saptuam in pilvang henla, saptuam in a theisiam leng bel, zite support lou a pastor in pahtakna loh zou lou ahi chih kha theih dia hoih mahmah hi. Hilele huai kha va kigen kha gige theilou ei ve maw. Huai hun khong chia khatveivei, amau kia ei kilang kha ngeilou, ei min loh kha gawm ngeilou chih khong dan a khatveivei kha lungsim, mihing hihna ana om hun om thei mawk ahi. Haza hi tuntun khol kei lehang leh maw. Mi'n hon recognize kha lou deuh uhi ka hahpanna, behind the screen a kan hahpan mahmahnate khong kiphawk kha lou hi chih hun om thei mawk ahi mihing hihna. Hileh Toupa'n hon thei ahi chih phawk in a, Toupa mah hi i mitsuan hileh uthuai i sa ahi. Thumna, kei bang hon gen leng, kei sang a thum mi zaw ka chi mai dia. Kei sang a thumna bang leh kuhkal zaw hi Pathian in zi hon pia. Ka kibawl hoihna di poimoh omte khong hon theisak zel di chih bang hon pia. Khatvei pasalte'n hi huaite khong hi pomhak kisa sim ahi. Hileleng, aw leh ngaihtuah chiang hiaite hun tak a tua dan hong lut lou hileh, ana hoihlou di hita hi chih hun kha tam mahmah. Huaiziak a, i genkhak gige a omlouh lai in leng, tua bang a i pasal a ding a panpihtu manpha hi gige thei. I min kilou kha gige kei henla, i mel kilang kha gige kei leh leh Toupa mai a thumna toh itna nasep a i na panpihnate hi thawnlou ahi chih tuni phawk dingin a deihhuai i sa ahi. Huan a, itna in a lamen teitei a chi a. Tulai in a ki-it in i kiteng ua, kiten hi a baihlam a, i kihoulim bang leh baihlam a, i kiteng in, ahia, i kitenna pen bangchi sustain di chih pen kha lam a kha ki struggle zek ei ve maw sek a. Nupa dia kiten kha baihlam kisa chiat, nupa a damsung khosak khawm di kha haksa kisa chiat ei ve. Hileleh i Laisiangthou in a, huai i khosak khawm theihna di lampi kim tak a hiai na gen in chin. En exam khong chia ei onward a hi di chih dan deuh te pian i pai sawm chia kha i kiphut tuahna tam a tam ahi. Huaiziak a i Laisiangthou kha hong poimoh mahmah ahi hiai hun a chih hi tuni'n phawk lehang uthuai sak thu ka hon gen a. Lamen teitei, khatveivei, hichi di sa leng, hichi dan in kon na thei himhim kei kichi hun bang hong om thei mawk ahi. Pastor te leh mihing mah kihi in chin, bukimlouhna kihau mahmah in chin. Huaiziak a, hichi di hon sa leng, na huchi lou di. Kuate hiam chih dan a, va ngai kei leng zaw ngai di hi nga, va ngai nga ngai lou kei ve chih dan deuh pian maw. Thil om thei pi ahi. Hileleng, huai hun chiang a i ngaihtuah ding om tuh itna. Ahihleh, ka it i kichih leh, itna i Laisiangthou in a gen, bangchi bang ahia. Itna in a thil tengteng a haksat hun in leh, a nop hun in leh, a lamen teitei, a hoih zaw hong om ding ahi. Better days are coming, maw. Hun nuam zaw Toupa'n hon pe ding ahi. Huai tuh i lamet teiteina ding hileh uthuai ka sa. Toupa'n hiai haksatna zang a ka hinkhua bawl hoih thei a hon vualzawl thei. Ka ministry uh Toupa'n hiai haksatna zang a hon vualzawl thei ahi chi a lamet teitei kha i kisin poimoh ahi. Ngam nawnlou, peihlou, hichi tuh lou chih belbul maimahte kha Toupa vualzawlna dong lou ding ahi chih hi phawk leng uthuai ka sa ahi. Hehsa om den lou. Gen tam ngai khol kei maw hiai khong zaw. I kisukhe kha leh, i ego lian sim tuak nei bang tuh, kua a ngaihdam ngen masa zaw di chih bang kithei lou in, i chia kha utlou phatuam ngai tak a bangte niam a kidek tou ni lou ngai hi maw. Thil om thei pi ahi. I Laisiangthou in itna taktak kichi tuh hehsa om den lou. Huai omdan bel kingaihdam hun om ahi chihna ahi ve maw. I'm sorry. Hiaite khong ka na gen ua, kingaihdamna kichi haksa na sa hiam, ngaihdam nget kichi haksa na sa hiam chih khong bang tuh ka na gen khin ta uhi. A thei lai ding ka gingta ahi, tuni khong a, a mansuah vek kei uleh maw. Huaiziakin a kingaihdam theih thil poimoh ahi. Hiai hi i ka hon hanthawn nop mahmahna ahi. Kingaihdam theihna tel lou a nupa hinkhua nuam tak bukim tak kichi zang theilou di hi. I kinak ek hun om a, i kihehsan ek hun a om a. Hileleng, i kihehsan chiang a tuh a zak dah huai tawp a kichi nuamte kia mihing. Hileleng, ka na hihkhial kha chia ngaihdam kinget kha i chin ding. Pathian in hon ngaihdamna a manphat dan i phawk zelna ding hong hi ahi huaite. Chih hi tuni'n a i gen nop ahi. I zou dek i hia. Luka bung 10, tang 38 apan 42 i et leh, i unaunu Mari min kibatpih khat ana om a, huai hi Mari ahi. Jesu a inn uah a va tung a, Martha kha nasep ding zong in a kipahsak sawm in, kipumpei in a buai na buai ahi. Mari ahihleh Jesu khe bul ah a tu a, a Toupa aw a ngaikhia, chi ahi. Hiai hi tuni a ka hanthawn nopna nanung khat ahi. Mari hi kipiakna, Pathian gam nasepna kipiakna hoihtak nei ahi chih hi ka theihpih a. Ama lunggulh bangtak a hong lampi hong pai ziahlou zen khatveivei bangchi ahi diam chihna bang leng a nei hun om ahi chih leng ka theihpih ahi. Himahleh gen taksa bangin Toupa'n a repurpose bawl in a, redirect in a, a lampi Toupa'n amah ngaihtuahna lou lam a sialsak in a ngaihtuah a, tuni'n hiai mun ah i om ahi. Huaiziakin a hiai tan a hon pipa, zahlakna lampi hilou a, bukimna leh Toupa mel bat semsemna ding lampi a hon pipa. Pathian khe bul a tut hi i chimtak hetlouh ding a thil poimoh ahi, chih hi tuni'n phawk leng. Ministry hong poimoh mahmah ding a, i kizatna mun ah, singtang khawng in tamlou chikte lak bang a leh, thugen ding khawng a hon sepsep kha di uh ahi. Dorkate lak bang a thugen chih khawng maw. Thawhlawm lan khalou deuh phet khawng leh hih mel theilou maw. A poimoh leh khuang bang leh va tum mai theih dinmun ahi maw. Huchibang khawng i maban hong hi di ahi Pathian gam nasepna ah. Tua bang hun chiang a leh haksa sa lua, pressure tam lua. Pastor zi, i chih hichi maimah di hileh, chih dan lungsim bang leh hong lut hun om kha thei ahi. Himahleh tua bang hun chiangin Mari Jesu khe bul a thu a, Toupa thu a ngaikhia, tuni'n amah leng a min kibatpih nu Mari dungsun in a, tua bang lungkham hunte in leh, thadah ngoihngoih hunte in leh, thil tengteng questionable i chi diam a, bangchi hi diam a chih hun in leh maw, Toupa khe bul a tu in Toupa deihdan zong leh, huai tuh a pasal a hanthawn theihna, a pasal a tosawn theihna thupitak mai ahi. A pasal kalsuanna lam teng ah kal a va suanpih thei gige kei ding ahi. Himahleh leng a lungtang in a, a pasal a zui gige thei a, thumna toh a pasal hi a nungthuap gige thei a, ana panpih gige thei ahi. Huai hi tuni'n phawk leng uthuai sa hi. Right priority i chih, a poimoh masa ding theihtel poimoh ahi, chih hi tuni'n a phawk ni. Paunakte sim a, Matthai sim a, Korin laikhak toh gen khawm a, Luka en suk a. Hiai teng lak ah, Paunakte a bang, innkuan hi, prioritization i chi diam a maw. Poimoh ahi chih phawk thakna kha thil poimoh ahi. Den in i gen a, zi hoih, numei hoih kichi tuh a masa penpen innkuan a hong kilang ahi i chi a. Hiai hi innkuan poimohna hong kilang ahi. Hichi'n a gen ua, ministry toh kisai bang leh, Pathian a masa pen, huai chiangin a innkuan, huai chiangin ministry. God, family, ministry. Ei lam a bel hong leh pai kha dekdek a, huaiziak ahi, i ministry tampite lohsam toutou hi diam chih bang leh ngaihtuah huai ahi. Huai innkuan pen i ministry te lak a tel gige ding ahi a, tuni'n leng huai mah hi, hon mei leh tu henla nupa un a kikum khawm, communication khawng ka na gen khawm ua, i kithuzak tuah gige ding chihte khawng ka na gen khawm ua, huaite khawng mah pansan in a, i saptuam kemna toh kisai a puakgikte bang kikum khawm in, kipahnate bang kikum khawm in a, huchi'n a Toupa mel hon zong le uh. Innkuan kepna kichi, saptuam a i buai mahmah a, Pathian min a kalsuan kichi a, i mu manlou phial khop a, innsung kem manlou zah dong a Pathian na sem i kisak lai in a, i innkuan pen leng i ministry te lak a na tel gige ahi chih kha i phawk ding ahi. Ei sik leh tang a Pathian in innkuan kem ding hon sawl mawk lou ahi, pastor te bang leh. Huaiziakin a, huai hi thei in a innkuan hi i ministry masa pen hong hi ding deihhuai sa i hi, chih tuni'n phawk leng uthuai ahi. Mite gensiat leh i demna hong om hun bang leh hong om di. Pasalte saptuam vai khawng a lunggim kisa a, heh hiam, thazoi hiam hong om bang leh om di. Huai hun chiang a leh thapetu hi ding, hanthawntu hi ding. Toupa thu a hanthawntu hi ding in a, i thum ding aw, Pathian kiang ah i panpihna i ngen diam, en tuh bang ahia theisiam lou mah hi. Hilele Toupa kiang ah i dong diam chi a, awl a Toupa lam ana zotpih thei zi hi ding kha poimoh mahmah mai ahi chih tuni'n phawk leng uthuai sa hi. Na pasal a ding a, a kituak panpihtu hi ding a hon bawl Pathian ahi a, na neu a kipan a na hinkhua hon na lamkaih tou ngitnget Pathian hi tuni tan a i Pathian ahi. Huaiziakin a, a nuam ah leng, a haksa leng, maban a bang i tuak dia chih thei kei a, tua Pathian hi muanhuai lai ahi. Huaiziakin aman zatnopna hon nei a, hiai bang a lampi hon sialsak, amah lampi tawn i hih manin, Toupa laudan siam in, tua Toupa laudan i siamna pen niteng hinkhua a, a taktak a langkhesak in, Toupa na sem dingin kisa lehang chih hi tuni'n a i kihanthawnna ahi. Toupa'n a i genkhiakte i tan chiat a theisiam dingin a, a biktakin a unaunu Maria ding a theisiam huai hi ding, hinpih theih hi dingin a vualzawlna hon behlapsak hen. Thumsakna i neih ma in a Laisiangthou mun khat, amah vualzawlna leng hi kawm in a ka hon simkhiak nop a om a. Den in a sanggam numeite'n a la hon sa ua, huai hi vualzawlna Thupi penpen hi'n a ka ngaihtuah a, huai khek khe ding leng om in ka gingta kei a. Huai mah leh aman leng na phawk den hen la, huai sang a thupi zaw i hih theih ding om tuan lou, i piak theih ding om tuan lou ahi. Huai hi hon panpihtu thupi tak mai khat hi'n a ka ngaihtuah a, kipahhuai ka sa ahi. Hiai ka hon sim ding a, huai tuh hanthawnna na nung hileh uthuai ka sa. Mualte lam mit suan tou ding hing, kei a ding panpihna koi apan hong tung ding ahia? Kei a ding a panpihna zaw tangtawn Toupa, lei leh van bawlpa apan hong tung ding ahi. Aman na khete a tal ding phal lou ding a, nang hon chingpa lusu lou ding hi. Ngai di, Israel chingpa lusu lou ding a, ihmu lou ding ahi. Tangtawn Toupa nang hon chingpa hi. Tangtawn Toupa na taklam a hon liah limliap hi ahi. Sun a nisa in hon hai lou ding a, zan a khapi in zong hon hai lou ding hi. Tangtawn Toupan thil hoihlou khempeuh apan nang hon ching ding hi. Tua pan tangtawn dong a hon ching ding ahi. Tangtawn Toupan nong lut leh na pawtkhiak tu leh tangtawn a hon ching gige ding ahi. Toupan hon vualzawl sak hen. Thumsakna hun i zang ding a, huchiin a kei hun ka hon zou di. Ka biak uh Pa Pathian, tangtawn tangtawn a ka Pathian uh na hi a, khovel kikhek in, thil tungte niteng in kikhek mahleh leng, a kikhek ngeilou a muanhuai ka Pathian uh, haksat lungkham mangbawl tuna hehnempa, hon nusia ngeilou a, hon pi gige nang Pathian, koute Pathian na hih manin, thupina pahtawina nang ka hon pia uh ahi. Tuni'n a hun bangtan hiam a kipan a kisakkholhna gah suah in, hun pha ni pha na hon bawlsak a, hiai a unau it tak mai, Nianglalmari, na min a dan siangthou a kawppih nei ding a program kibawl, kitenna program lohching tak a zoh in a om a, tuin amah deihsakna khakna program hiai a, a papi leh a nute langna toh zat in a om a. Toupa, khovel gal lak a ka om lai un leh hiai bang hun manpha tak mai na hon bawlsak ziakin thupina pahtawina ka hon pia uhi. A neu a kipan a, a vei a tak a khiang a, thil hoihlou lauhuai lak a, sihtheihna lak a hum a, a hinna kem a, a taksa kembittu Pathian, thupina pahtawina tengteng nang ka hon pia uhi. A nu hi'n a, a sanggamte, a papite, a paneute kuapeuh hitaleh Toupa, a kimvel a dingsak a, amah a ding a kihumbitna hi ding a, amaute zangtu Pathian na hih manin, na min thupi hon phat in pahtawina kon pia hi. Humbittu bei bang a kingaihtuah a, thawmhau tak leh Toupa, khase tak bang, vuallel kisa tak khong bang a, a om hunte in leh, nang na mu a, na mit in a nusia ngei kei a, na itna khut in pi zel ahih manin Toupa, hiai tan a pitu Pathian na hoih mahmah a, na muanhuai mahmah manin, na min thupi hon phat in nang kiang kipahthu ka hon gen uh ahi. Tuni tan a itna toh chitak tak a ana ompih a, ana kem a, bikten a pianna nu ziakin na min thupi ka hon phat uhi. Hiai bang program piching tak mai, lungmuanhuai tak mai bawl a, ma latu a papite ziakin Toupa na min thupi ka hon phat ahi. Hehpih takin hiai Mari Toupa nang na na sem ding a, amah deihtelna siangthou tak mai toh thupukna ana bawl, nang a tel Pathian in a hinna kem in ching tawntung inla, sun hi'n zan hileh Toupa nang amah hi vualzawl in chi'n tuni'n na vualzawlna ngetsak in na kiang ka hong thum ahi. Taksa lam a chidam ludam dingin nang vualzawl inla, a sikna munte, a khengakna munte, mun chidam suaksak dingin Toupa na hehpihna ngen in na kiang ka thumsak ahi. A pasal a ding a panpihtu manpha hi tawntung dingin, khovel hausaknate'n a lei theihlouh, a pasal a ding a lungmuanna, minhoihna tuntu hi ding, tua tungtawn a nangmah mah hon pahtawitu hi dingin, a hinna bukimlouhna omte na Kha Siangthou thilhihthei in nang tuam inla, na vangletna ama tungtawn in Toupa hon kilangsak in chi'n na kiang ka thum ahi. A lutna inkuante ding vualzawlna hi henla, tunung chiang a a pasal toh na na sem ding a kalsuanna lam uah leng Toupa na vualzawlna toh ton a, gingtute ginna a lamtou a saptuam dingkhetute hi dingin nang hehpih takin na vualzawlna ngen in na kiang ka thumsak ahi. Gila gau tan a amau tan ding a kilawmna sak bang pia in, Toupa inkuan phungching dingin vualzawl in chi'n na kiang ka thumsak ahi. I Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hon hehpihna, a Kha Siangthou ompihna, makaihna leh thopna deihhuai tak mai, tu leh tangtawn in nang a hong hi gige ta hen. Amen. EBC Zion saptuam a dinga nungak fel leh suanhuai mahmah unaunu Mari in a dan siangthou a koppih a hon neih, i saptuamte'n kipahpih mahmah in a, kipahpihna thu kon taklang masa hi. Saptuam sunga tua banga i koppih nei om hun chiangin a, TBUC in a kipahpih etsakna in a kipahna thilpiak teng 3000 piakkhiakna kinei zel a, moukhakna lamah, moukhakna program ah bial upate tungtawn a piakkhiak zel ahih dungzui in a, huai semsuah ding hong kisa ka hi uh ahi. Bial upa, Upa Pa Pamuan hong paitou henla, hiai piakkhiakna kon nei ding ua. Tua kon thil piakkhiak ding uh, kipahpihna thilpiak kia hilou in a, dena pastor in hon gen bangin a, tunung zek chiang a, pastor nu chia, sapam pah ta ding, unaunu Mari, mailam hinkhua hon zatou zelna ah, leh a omna mun peuh ah, a bel leh a muan, Pa Pathian leh saptuam mite a dinga a hun leh nite manpha leh gahsuah taka hong kizat ding deihsakna toh piakkhiak hi ahi. Phatna la special number unaunu Lawmching apan in i ngaikha ding a, tua khit chiangin a i hun om laite tuanvai lam apan kizaksakna leh i hun zohna lam lutsuk ta ding hi. Lia sang za tam lai a, kei lai zom lia khat bek hi, i zong pak tang teng sang, kei din pak pha penpen hi, kou din vualzawlna bul hi. Lia sang za tam lai a, kei lai zom lia khat bek hi, zong pak tang teng sang, kei din pak pha penpen hi, kou din vualzawlna bul hi. Om om lechin nuam in chia, om om lechin ut ung e, i zong sim lei nundan bangin, zalem gelna tuang hong tung ta, tungsian mangin hon huai ding a, nunglam en nawnlou in masuan ta in. Sim lei gou pe zou kei, sil leh ten zong guan zou keng, i zong kong piak theih sun, Sianmang min in kon vualzawl, Sianmang in hon huai den hen. Pai in lai zong, pai in aw, sang za tam vualzawlna hi in, hatna leh damna hoih pen toh, nu hoih leh manpha hi dingin, tungsian mangin hon huai ding a, ka lai zom huai den in, tungsian mang aw. Tun zia siang nuam mah hi, nop vang a om de theilou, liamsa hun ngilh masuan, sim lei huihpi hon nuai chiang, sian mang lim bel gige hi. Om om lechin nuam in chia, om om lechin ut ung e, i zong sim lei nun dan bangin, zalem gelna tuang hong tung ta, tung sian mangin hon huai ding a, nunglam en nawnlou in masuan ta i. Pai in lai zong, pai in aw, sang za tam vualzawlna hi, hatna leh damna hoih pen toh, nu hoih leh manpha hi dingin, tung sian mangin hon huai ding a, ka lai zong huai den i, tung sian mang aw. Kipak e. Tuan vailam leh tanute akipanin a kizaksakna a om a, puang ding. An nekna mun ding Pu Reverend K Mangte compound. Hiai ah i paitou ding a, i taklam pang ah innsawng ana om, huai innsawng sangpi, huai compound, innsawng bul ah. Den che paitou chiang hiai lam ah na pai uleh, huai lam ah an leh meh omlou di. Hiai lam ah paitou di. In hiai a pat a gate khat nih, theihlouh di lou ahi, sagim ana namna di ahi aw. Hiai a paitou lehang innsawng sang a sang hoih a hoih ana om din chin huai compound ah ahi. A nihna ah meh bawngsa pok a thak leh thaklou a om dia, mun nih a kihawm ding. Voksa pok leng a om ding a, bawngsa duhloute a di, chi ahi. Voksa pok leng om ding a, bawngsa duhloute a di. Bang a chi hiam chia a nih a va lak kop teitei ngai khollou di dan ahi. A bawngsa pok ne khin in voksa pok leh kon chiam chia, huchi chi chiat lou di chi dan uh ahi di, tuan vailamte'n a. Banah, kiline dimdiam ding. Huai zoh chia, compound a kidaih kei leh lampi kiang hiam, hanmual a suangtungte khawng ah tu tiptep in a nek theih di hi. Himahleh, mi hansuangte i zahtaksak ding a, ahihkeileh lampite leh mi compound te zahtaksak ding a, eimah neknate a siang thei liai a hi kep siangthou di, ei neknate mah eimah in i kihih siangthou theih teng hi, i kihih siangthou ding, chi ahi. An ne lou a kuamah pailouh ding, chi ahi a. Tua hiai a om tengteng hi, an ne lou a kuamah pai omlou ding in a thakthak in a chialna ngetna i kibawl ahi. I program te i pat a kipat tu hun tan a Toupa'n hon ompih a hon pia, buaina om hetlou in a hiai tan hon zohpih tak ziakin Toupa kiang kipahthu i gen ahi. Banah program a tan mun poimoh taktak, a bikin a, i hanthawnna leh thumsakna bang, ahihkeileh program a lasate leh tuamtuamte banah, ngaihna tak a inntekte'n hon chial khawmte uh tuni a hiai mun a hong uap tengteng tungah a thakthak in a kipahthu kon gen ahi. I mipi'n dingsa in a hiai program lehlam a latel number nihna, heutu toh ton gige in, chih laphuhte makaih ni sa ding a, tua i sak khit chiangin a, hun khakna leh ankuanglatna Upa H Lalthamuan, bial upa in a hon zang ding a, huai i hun zohna hong hita ding ahi. Aman lam tawntung in hon pi ding. Thumna nei ni. Ka Pa uh van a om, na hehpihna deihhuai tak maite'n hon tangsak lai a, tuni hun nuam leh thoveng tak mai na hon pia a, unaunu Mari pasal nei khakna dia program bawl a om bangbang a bul na hon patpih a, programte khat khit khat a hon zatpih in a tawpna tan a hon pi tak manin na min phatin na kiang kipahthu kon gen uh ahi. Hehpihtu ka Pathian, nang hiai program hun sunga thugennate, ahihkeileh na deihlouh dan a ka hih khak uh hiam, a val lua gen khak om leh hehpihtakin na ngaihdamna kong thum uh ahi. Inntekte kipak mahmah ahihman un a, hiai a paikhawm mipite adin na nek leh tak a sai ua, hiai a nek tak saite uh Pa aw, mansa in om ta. Hiai nek leh takte hon hihsiangthou sak a, a nete adia, sung leh lai adia damna hoihtak hithei diin nang hon vualzawl sak lechin chih deih in, tuate tengteng deihna ta Toupa i tak Jesu min kong thum uh hi. Amen.